Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Haydar küüyün Todur Angeli gimnaziyasının adına öndercisi hem gagauz dili üüredicisi Nadejda Pantileyevna Kaçıncı. Zaman hayır olsun sizä, Nadejda Pantileyevna. Hayır olsun. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt, bakmadan sizin büün sıkı grafiinizä geldiniz, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Şükür deerim sizin dä teklifinizä, sevindim, ani bölä gözäl erdä, gözäl meydanda açılacek bizim gagauz dilin kimi izleri, kimi lääzımnı, ne yapêrız. Saa olun teklifinizä, düşünerim, ani olacek faydalı sözleşmemiz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Büün fevralin 21-indä halklararası ana dilin yortusu bakılêr, angısı UNESCO Genel konferenţiyasınnan 1999-cu yılın noyabrın 17-sindä kararlandı. Tutulêrsa bu yortu 2000-ci yılın fevralin 21-indä neetlän dil hem kultura zenginnii için. Bu yıl ana dilin yortusuna 24 yıl tamannanêr. Bizim kolonimizdä laf gidecek büün bizim paalı, şıralı, gözäl hem zengin gagauz dilimiz için. Nadejda Pantileyevna, o kadar ondan kaarä, ani siz üürenmäk okulun başıysınız, hep ölä gagauz dili üüredicisi dä. Sölesiniz, ne uurda bulunêr gagauz dili sizin gimnaziyanızda büünkü günnär? Saa olun soruşunuza. Sayêrım, ani ana dili o bir büük baaşış bizim dedelerdän kalma. Onuştan bu soruş herzaman da duygulandırêr, dalgalandırêr beni diil sade nicä üüredici, diil sade nicä önderici, ama nicä maasuz gagauzkayım da, nicä bir ana, nicä bir babuyum. Neçin deyni, bizim geleceemiz kurulêr bilgilärlän, angılarını bizä verdilär, etiştirdilär dedelär, hem ne biz etiştirebilecez bizim gelän evlatboylarımıza. Elbetki, ana dilimiz o en paalı bir neet, onun gerçeklenmesi bizim uşaklarımızda olsun temel gibi. Bän görerim, ani büün var bu problemalar. Da çok erlerdä açıkladım, belli ettim, ani var zorluklar, ama biz kendimiz çözmäsek olmayacek. Çözülmüş bu iş. Bizdän biter. Bizdä okulda bennän barabar çalışêrlar üüredicilär, angılar genä büük havezlän, büük hatırlan ana dilinä danışêrlar. Biz savaşêrız katılmaa türlü regional uurundan iniţiativaları, şükür deerim öndercilerä, ani var ölä iniţiativalar, neredä lääzım olêr katılmaa da belli etmää türlü proektlarlan, genişletmää gagauz dilin kullanmasını, deyecez, ölä plannar, multilingval yaklaşması, hem zeedelemää uşakların uurunu serbest lafetmektä dä, uroktan dışı meropriyatiyalarda da, barabar biri-birinnän. Onuştan çok iş olêr, ani yapmaa, ilerletmää gagauz dilini. Ama benim bakışıma görä, biz yapêrız. Lääzım bu işä katılsın taa bir subyekt, üüretimin subyekti, o analar, bobalar. Onnarsız biz bişey yapamarız. Üürenicilär, uşaklar büük havezlän katılêrlar, lafederlär hem uroklarda, hem dışı meropriyatiyalarda. Ama evdän analar, bobalar lääzım annasınnar, ani ne kadar taa ii uşak biler ana dilini, o kadar taa üüsek uurda onun fikirlemäk uuru da, onun annamak uuru, onun ruh tarafından, her taraftan. Dooru sölediniz. Pek kayılım dediniz, bizdä bitkisi, çeketmesi dä hep üüredicilerdä. Üürenmiş evlatboylarımızın terbiya etmesi söleer onu, ani hazırlanêr evlatboylarımız, angıları bol-bol lafedeceklär kendi ana dilindä. Halizdän yok nasıl olmaa kultura adamı, herliim bilmärseydin kendi ana dilini, herliim lafetmärseydin onda, hem dä dooru yazmarsaydın. Nadejda Pantileyevna, sizä deyni, büün ne söleer ana dili sizin için? Ne, nicä üüredici için, nicä Gagauziyanın yaşayanı için? Ana dili, o benim, vardır ölä sölediim, ani ruslarda gider родной язык, язык их родины. Moldovannarda gider laf limba noastră, язык их сообщества. Biz deeriz ana dili. Bizim ananın dili. Onuştan bän şükür deerim benim anacııma, ani ölä büük sevgiyi taa küçüktän vermiş bana, ani dilimizi sevmää, kullanmaa, ilerletmää. Şükür deerim üüredicimä İvanna Dmitrievnaya, angısı 2014-cü yılda diil sade esap aldı olmalı te o sevgiyi da üüretti, nesoy dooru incelemää gagauz dilini, nesoy dooru etiştirmää üürencilerä. Ani onnarda da olsun o haves, sevgi, saygı, hatır kendi ana dilinä, ne kadar, nicä sölediniz, var taa çok nışannık, angıları var nicä yazdırsın bizim dilimizi, neçin o arif tä dil, o sevgili dä, çok uurdan var nicä onu açıklamaa. İvanna Dmitrievna Bankova için siz sölediniz. Da. Dil bu halkın canı, halkın geleceyi isä bu ana dili. Dil yaşêêr hem dä ilerleer barabar halklan. Herbir milletin dili onun kısmeti hem dayanması. Bizim dä borcumuz korumaa, ilerletmää, zenginnetmää ana dilimizi, angısı bizä kaldı bizim dedelerimizdän çok asirlär geeri. Ne siz dä, Nadejda Pantileyevna, çok yılların süresindä yapêrsınız, hem dä yapêrsınız bunu üüsek uurdan. Nedän bu kadar sevgi ana dilimizä? Nicä söledim, anadan, bobadan, üüredicilerimdän hem büünkü gündä dä görerim, ani uşakların da var havezi. Bizim elimizdä, üüredicilerin elindä kızıştırmaa hem meraklı götürmää uroklarımızı, meraklandırmaa onnarı türlü proektlarlan. Var elimizdä türlü kaynaklar, angılarını biz lääzım kullanalım. Ani uşaklarda da olsun haves. Hem diil sade haves, ama onnar görsünnär, ani o bir lääzımnı kaynak. Neçin dä neredä gitmesäk, her erdä ilk sorêrlar, kimsin sän, ama sän olursan o insan, sän biläsin lääzım o dili. Yakışmêêr demää, bän gagauzum da bilmemää gagauz dilini. Onuştan gagauzuz biz ozaman, açan kullanêrız, bileriz ana dilimizi. Bän, vardır sölediim, ani 2015-ci yılda bizä geldi musaafir okulumuza Farid Muhametşin. Da bizim uşaklar serbest lafedärdilär, annadardılar rus dilindä dä, gagauz dilindä dä. Da o üüsek uurdan önderici adam, o söledi, deer, pek gözäl lafeder, sözleşer uşaklarınız gagauz dilindä hem rus dilindä, neçin dä o tatar olarak biler dilimizi, işider, duyêr onun ötmesini. Da deer, ne sizi ayırêr başka okullardan? Bän ozaman büük havezlän söledim, ani bizim herbir uşaamız birinci hem dokuzuncu klasa kadar sözleşer gagauz dilindä hem rus dilindä, iki dildä dä. Büün biraz gücenerim, ani yok nicä bu işi söleyim. Büünkü gündä başlankı klaslarda uşaklar zorca lafederlär. Ama biz kullanêrız türlü kolaylıkları da onnarın yardımınnan genişledip sözleşmeyi gagauz dilindä, türlü predmetlerdä. Biz savaşêrız uşakların, deyecez ölä, işletmää pasiv sözlüünü. Uşaklarda var söz uurundan, leksika uurundan uşaklar annêêrlar gagauz dilini, ama lafetmäk uuru taa zor. Onuştan bu işä koyêrız kuvet, deyecez, Haydarda. Başka erlerdä herbir küüyün, herbir okulun var kendi zorlukları. Bizdä bu önemni, ani kommunikativ yaklaşmasını gerçeklemää, uşakların lafetmäk uurunu ilerletmää. Artık te şindi oturêrım sizinnän studiyada da, sansın getirerim aklıma, nasıl derslerdä oturardım. Siz nicä üüredici getirdiniz türlü kaynakları, halizdän gagauz dili diil sade lafta, ama yazıda da. İsteerim bir iş annadasınız, nasıl üüreniler sizin gimnaziyanızda, te söleyecez, uşaklarlan başlankı klas, büük klaslardan. Çünkü sölediniz, ani var bir problema, ani zor lafederlär gagauzça. Sanki nedän? Nicä çekeder, nicä dä biter ayledän hepsicii, ayledä lääzım olsun sözleşmäk. Biraz, benim bakışıma görä, yannış bekim annêêrlar analar, bobalar. Onnarı da istämeerim pek gücendirmää, neçin deyni ne kadar da danıştım, hiçbir zaman olmadı ölä, ani analar, bobalar olsun destek, olsun bizä köstek, ani onnar oldu yardımcı, katıldılar, kayıl olêrlar, ani gagauz dili mutlak lääzım. Ama hep o kadar lafetmäk uuru evdä temellener. Okulda o lääzım ilerlesin. İlerletmää deyni pek sevinerim, ani büünkü gündä var çok enilikler. İleri, deyecez, bir 10 yıl geeri, biz gücenärdik, deerdik, ani zor uşaklara deyni, küçük uşaklara deyni, bekim zor şiirlär, zor annatmalar. Büünkü gündä var çok eni yazıcılar, poetlar, angıları kısarlak, gözäl, meraklı hem kolay şiircääzleri kullanêrlar. Onuştan te burada da var türlü dergilär, meraklı bir dergi, nicä Guguşçuk, Petri Çebotarın, şindi diil çoktan oldu basımı eni kiyatların, Gagauzum bän. Bu kiyatlar olêr bizä bir uygun kaynak gibi. Elbetki, bu, deyecez, ilk basamak. İlk basamakta savaşêrız uşakları meraklandırmaa. Te bän getirdim bir dä resim, ani resimnerdä dä uşaklar görerlär, laf gidärkän izmet için evdä, resimin yardımınnan taa zeedeleriz bu resimciklerdä, neredä ne bulunêr, kim ne yapêr, ne var nicä yapmaa o işlän, bu işlän. Onuştan onnar da olêr bir yardımcık uşaklarlan barabar, nicä bir produkt gibi, barabar çıkarêrız, çözeriz. Var yardımnar, var kaynaklar, angıları mutlak olêr yardımcı üüredicilerä. Neçin deyni kimi dialoglar kurmaa ya da yaratmalar ya da shemalarlan tanıştırmaa taa büük klaslarda uşakları maasuz sintaksislän, morfologiyaylan, neçin deyni o uurda lääzım, taa üüsek boyda uşaklara lääzım o da etiştirilsin, uşaklar lääzım bilsin literaturaca, nicä gagauz dilimiz dooru erleşecek. Var kurikulumnarımız, düşünerim, ani bütündän taman var hepsicii kaynaklar. Hem üüredicilär dä büün kullanêrlar türlü enilikleri dä, IT tehnologiyaları. Bizim hepsicii, ne biz yapêrız, biz onnarı açık göstereriz türlü baalantılarda, internettä, saytlarda var ki bizim islää işlär, saytımız, neredä biz orada da göstereriz. Var nicä teklif ederim, gelin Aydar gimnaziyası da bakın, nesoy bizim meraklı geçer günnerimiz, yılımız, da çok türlü işlär olêr. Siz bilersiniz, biz açan geldik 90-ıncı yıllarda işlemää, var nicä sölemää, ani kiyat, bişey yoktu gagauz dilindä. Büünkü günnär hepsi lääzımnı literatura var üürenmäk için geniştän hem derindän kendi ana dilini. İnternedä mi girersin, türlü saytlara, var gagauz saytımız, gir gagauzça peetlär dä, annatmalar da, söz, naşey isteersin. Büünkü gün problema yok. Yok. Dili üürenmäk için. Yok. Sade havez olsun. Da, dooru, kayılım sizinnän, neçin deyni bibliotekamız da bizim pek zengin, pek çok, büünkü gündä pek çok eni kaynaklar, resimni, şıralı, gözäl şriftlarlan yazılı, annaşılı, sade yaklaşmaa da kabletmää. Ana dili bu en paalı, ne var herbir halkta. Ana dili en islää hem en gözäl dil dünnedä. Sanêrım, ani kayıl olacenız benimnän, Nadejda Pantileyevna, neçinki bizim gözäl, şıralı hem zengin gagauz dilimiz bizä geçti bizim analarımızın südündän. Artık isteerim taa birazcık derindän annadasınız bu posobiyalar için, te bu kaynaklar için. Uşaklarda hepsindä mi var, hem dä nesoy onnar yaklaşêrlar, söleyecez, bu kaynakların üürenmesinä? Var, kolaylık var. Elbetki, büünkü gündä var olmalı ölä bir zorluk, ani uşaklarda taa kolay tehnikaylan, onnar internetlän zanaatlaşêrlar, taa kolay, taa meraklı onnara bu iş geler, ne kadar kiyadı tutmaa elindä. Ama hep o kadar herbir may, herbir açık urokta ya da dekadada biz herzaman savaşêrız yapmaa dergileri, neredä koyêrız kiyatları, göstereriz, ne var bibliotekamızda. Mutlak geçireriz uşakları bibliotekadan, yapêrız orada maasuz urokları, ani göstermää, meraklandırmaa uşakları, ani onnar okusun taa çok. Okumaa, o bir problema. Diil ani gagauz dilindä, maasuz okumak probleması var. Da onuştan bekim biraz küstek olêr. Neçin deyni bizim dä sözümüz, şkolada biz üürenmedik gagauz dilini. Ama sözümüzü ilerlettik okuyarak. Ne kadar çok okuyêr insan, o kadar onun taa geniştän hem taa gözäl, derin olêr sözleri. Bu baalı maasuz gagauz dilinnän dä, elbetki, üürenicilär lääzım katılsınnar, okusunnar. Kimär kim deerlär, analar, bobalar da, hepsi hiç annamêêrız, bölä laf mı, var mı gagauz dilindä, yok mu? Elbetki, bizim sözümüz kıstav, yakışmêêr o kalsın sade yaşamak uurunda, o lääzım literaturayca taa derindän tanışmaa, bizim yazıcıların yaratmalarınnan, angıları kullanêrlar gözäl çevirtmeleri, gözäl laf birleşmelerini, angıları mutlak lääzım etiştirilsin uşaklara. Ana dili bu paasız zenginnik. Herbir insan maasuz lääzım lafetsin kendi ana dilindä. Ne kadar taa çok, taa sık kendi ana dilindä lafedecän, ozaman taa hızlı onu üürenecän. Bileriz, ani çoyu gagauz aylelerindä ana-bobalar evdä uşaklarınnan başka dildä lafederlär. Bilmeerim neçin, ama bu zorladêr kendi ana dilini üürenmää deyni. Söleseniz, bu soruş ne uurda bulunêr sizin yaşamak erinizdä? Çünkü küüdä insan biri-birini pek islää biler, herbir aylä biler. Olêr mı ölä sizdä küüyünüzdä, Haydar küüyünüzdä, ani aylelerdä lafederlär, söleyecez, başka dillerdä, diil kendi gagauz dilindä? Çünkü bileriz, ani 7 yaştan uşak lääzım terbi olsun evdä. Te hepsi te o bilgileri, angılarını o kabledecek 7 yaşındadan evdä, onnar kullanacek ileri dooru. Lääzım o kadar taa kolayına olacek ileri dooru üürenmää. Te sizdä bu soruş ne uurda bulunêr küüyünüzdä? Kayılım, sizin soruşlarınız olêr dolu, ölä ani cuvaplar da orada çıkêr. Bän söleyecäm, ani açan nicä önderici başladım taa siirek ilk katta işitmää gagauz dilini aralıkta. Bän düşündüm, ani girecäm bän onnarın arasına. Da aldım ikinci klastan, oldu ölä kolaylık, gitti üüredici. Da bän aldım ikinci klastan gagauz dilini götürmää. Ani uşaklar may az pek lafeder, bekim iki-üç uşak lafedärdilär. Lafedärdilär. Annêêrlar may hepsicii. Bu sevindirer. Te nicä bän sizä öncä söledim. Da ozaman bän sordum onnara, ne, angı dildä lafederlär evdä analar, bobalar biri-birinnän. 100 proţenti kaldırdı elini, ani gagauzça. 100 proţent. 100 proţenti. Sizinnän nesoy dildä lafederlär? 90 proţenti kaldırdı rusça. Onuştan te bu da var, deyecez ölä, bu kötü dä, ii dä. Kötü, neçin analar danışêr rusça uşaklarına, ama iidir bizä deyni, üüredicilär, o bir ii bir kolaylık, ani makar uşak işider, makar o ortam var. Te bunu biz dä lääzım kabedelim. Ani o işider, o annêêr, o biler o lafları, ama sözdä kullanmêêr. Neçin taa küçüktän ona danışêrlar rusça, o da geeri rusça, da ona lääzım olmêêr. Var uşaklar, angıları, deyecez ölä, dil uurunda beenerlär lafetmää türlü dillerdä, onnar hızlı kapêr dili. Da onnar lafeder iki dildä dä. Da ozaman bän anaları topladım, danıştım onnara, görersiniz, te uşak, angısı iki dildä dä lafeder, onun üürenmesi taa üüsek orada. Gösterdim maasuz ţifralar, bakın. Ani nesoy gözäl o, bu dildä dä lafeder, bu dildä dä. Öbür uşak, ani sade rus dilindä, o sıkınêr, o ölä diil dolu onun sözü rus dilindä dä, diil sade gagauz dilindä. Bizdä problema küülerdä, halis lafetmäk uuru herzaman problemaydı. Diil sade gagauz dilindä, ama rus dilindä dä. Neçin deyni anaların, bobaların yok vakıdı uşaklarlan zanaatlaşmaa. Onnarın var işi. Uşaklar kalêr kendi başına. Da onnarın sözü pek kıstav. Deyecez, встань, сядь, принеси, подай. Ölä olmasın deyni, hep ölä gagauz dilindä dä. Lääzım uşaklan taa çok lafetmää, taa çok oynamaa, sormaa, annatmaa, nesä, nesoy dakikacıkları bän vardır annattım kendi, deyecez, görgümdän, nicä ana, ani gidincesinä okula ya da uşak başçasına, bir oyun aladım rus dilindä, bir oyun gagauz dilindä, ani uşaamda olsun ölä dä, bölä dä. A uşaamnan mutlak var bizdä 15-20 minut, ani o vakıt mutlak bän gideyim uşaan yanına, bän nesä onu annadêrım. Bir avşam gagauzça, bir avşam rusça. Bölä görgülärlän analar biri-birinä annadarak oldu kızışmak. Te 3 yıl geeri biz açan te bu multilingval proektinä katıldık, yaptım ölä bir dinamikayı çıkardım. Ani 3 yıl geeri uşak başçasından da geldi bizä dört uşak serbest lafedän. 25 uşaktan dört uşak. Bu yıl geldi 12 uşak serbest lafedän, 20 uşaktan. Deyecez, ii dinamika. Görerim hem sevinerim. Biz dä sevineriz hem uşak başçasının çalışmasına. Ama burada görerim, ani bizim dä te bu sistemaya görä danışmak, herzaman kızıştırmak verdi nesoysa ii sonuçlar, nesoysa bereket verdi, oldu, ani analar annadılar, ani lääzım bu iş. Da yıl-yıldan taa zeedelerlär dä lafederlär iki dildä dä. Söleyim, diil sade koca karı, karı da kocasına, ama uşaklan da. Karı-koca gagauzça hepsicii lafeder. Yok ölä, bizdä lafetsinnär rusça. Karı-koca gagauzça. Uşaa danışêrlar rus dilindä. Babular da ölä. Hepsicii lafeder gagauzça uşaa. Sokakça giderim, buluşêrım, lafederlär uşaklarlan rusça, kırıp dillerini, ani diil dooru kurêrlar cümleleri dä. Deerim, neçin kırêrsınız dillerinizi? Lafedin, nicä bilersiniz, dooru, gagauz dilindä, maasuz ana dilindä. Onuştan var bölä bir iş, ani nesoy kızıştırmaa, nesoy kattırmaa, ama taa bir kerä isteerim sölemää analara, bobalara saa olsunnar, ani onnar herzaman pay tuttular, katıldılar da bir dä laf yoktur işittiim yannış, nicä deyni, buluşêrız biz direktorlarlan kasabalardan, onnar söleerlär, ani çok kerä varmış te zorluklar, analar, bobalar annamêêrlar. Bän kısmetliyim. Bizdä ölä zorluk yok. Ama zor kendini diiştirmää, sınaşıp, neysä, zor onu diiştirmää. Yavaş-yavaş umudum kesmeerim, ani taa üüsek uura kaldıracez. Bän isteerim çizgilemää bu programada, Nadejda Pantileyevna, ani kimsey demeer, ani taa dilleri bilmää. Elbetki, ne kadar taa çok dil sän bilersin, o kadar taa islää. Ama kendi ana dilini sän lääzım maasuz biläsin. Kayılım. Bunun için laf gider büünkü programada. Ani analar, bobalar lääzım lafetsinnär diil sade aralarında gagauz dilindä, ama uşaklarınnan da. Uşaklar üürenerlär ölä dä okullarda. Söleyecez, başka dillerdä, rus dilindä üürenerlär, moldovan dilindä. Ama hep isteerim çizgilemää, bizim Moldova devletimizdä kanona görä üç dil kullanılêr. Bizdä Gagauziyada, kendiniz bilersiniz, moldovan, gagauz hem dä rus dili. Bitki vakıtlar sıkça var nasıl işitmää ya da okumaa, ani gagauz dili var nasıl kaybelsin. Kaybelärsä dilimiz, ozaman kaybelecek avtonomiyamız da. Çünkü halk dilsiz, dinsiz, kulturasız, adetlersiz yok nasıl ilerlesin. Ne var nasıl söleyäsiniz bunun için, Gagauziyanın yaşayanı hem gagauz dili üüredicisi? Sade barabar herzaman urgulayıp dilin önemnini, lääzımnıını, ozaman var nicä korumaa dili. Vardır bölä soruş, oldu, hem diil bir kerä, taa çok diil o analardan, bobalardan, analardan, bobalardan da işidildi. Ama üüredicilerdän dä biz ilk lääzım, önderici lääzım ilk kursun komandayı, kiminnän barabar işleyecek. Neçin deyni, ilk lääzım önderici annasın onun faydasını hem lääzımnıını ana dilin, sora kattırsın, inandırsın, argumentleyip, inandırıp halizdän komandasını, sora da ötää dooru anaları, bobaları. Te bu baalantı olmadan biz, onnar, elbetki, uşaklar bizim yanımızda, uşaklar nicä biz, onnar da ölä olêr. Bizim varsa sevgimiz, istediimiz, uşaklar örnek alarak herbir şey yapêrlar. Onnar diil nasaatlan. Onnarı yaptıklarlan lääzım götürmää hem ilerletmää. Vardır sorduydular analar, bobalar, ani nereyi gidecek benim oolum bu gagauz dilindän. Te bu soruşa da herzaman lääzım bulmaa cuvap anaların, bobaların soruşlarına. Biz yaptık ölä bir, nicä bir tombarlak masa, topladık çok analar, bobaları da maasuz ölä adıdı bizim dış meropriyatiyanın "Halk dilsiz olmaz". Da orada gösterdik, ne kadar halk var. 40 halktan zeedä türk soy. 40 halk. Pek çok, şindi tutmayım ţifraları, maasuz ne kadar insan o. Söledik, neredä, gösterdik atlasta, neredä onnar bulunêr. Ani gösterdik, ani o bilärkän türk dilini, diil sade o gagauz dili, o türk dili. Onuştan biz diil lääzım düşünelim, ani gagauz dilimiz te o 140 bin, diil o kadar, o milionnan insan. Onuştan milliardlan, bak, bän unuttum ţifraları, söleyämeyecäm şindi. Ani bizim uşak varınca bulsun erini, varınca lafetsin, varınca sözleşsin, büünkü gündä işlesin dä varınca o devletlerdä. Açêr, bakêrız Azerbaycan dilini, Kazahstan dilini, tatar dilini, çuvaş dilini, biz onnarı annêêrız serbest. Biz katılêrız, bendä var çok te sayfada baalantı bölä, bu neselä, uygur dili. Katılêrız, bän annêêrım onnarı serbest. Siz aaraştırıcı da, diil sade üüredici. Bravo. Bulunêrız her taraftan, da. Da biz annêêrız onnarı. Te bu örnekleri lääzım göstermää analar, bobalara, ani inandırmaa, onnar da olsun taa havezli da annasınnar lääzım. Buradan lääzım. Öbür uurdan annadêrsın, annadardım, sölädim, argumentleyip, ani uşakta olêr çevirmäk, kafasında olêr çevirmäk funkţiyası taa küçüktän. Bu bir önemli funkţiya, переводческая funkţiya. Ani uşak bilärkän gagauz dilini, elbetki, biz onu rus dilindä dä o gider, neçin deyni, bizim, deyecez, okul, ortam gider rus dilindä, iki dil mutlak. Pek islää danışêrım, neredä var rumun ayledä, deyecez, ana ya da boba rumun, deyim, rumunca lafedärsiniz, üç dildä gidärsä o pek islää. Ama makar iki dildä. Analara, bobalara deyim, siz utanmêêrsınız mı sizä? Sizin ananız, bobanız iki dili etiştirdi. Siz ananı, uşaanıza en büük baaşış deyecez. Diil sade telefon mu, ruba mı, imää mi. Ama en büük baaşış ne kalmış bizä Allahtan, onu etiştirämeersiniz kendi uşaanıza. Utanmêêrsınız mı bu iştän? Onuştan urgulayıp, te bu işleri göz-gözä lafedip, insan annêêr. Hepsicii her zaman iildä kalasın, doorusunuz. Çünkü patriotik duygularını duyêrım bän dä. Umutlanêrım, ani ötää dooru. Siz bilersiniz, bizim programamız yaklaşêr sonuna, bän hiç duymadım, nasıl o geçer. Çünkü ana dilimiz için varınca annatmaa çok, çok, gecä-gündüz oturmaa da annatmaa, zerä 30 yıldan zeedä yapıldılar büük-büük işlär bu uurda. Bakannık komitetin komandasının en önemli prioritetlerin birisi bu sayılêr korumaa, ilerletmää hem dä zenginnetmää ana dilimizi. Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarının adından kutlêêrız hepsi gagauzları, gagauz dili üüredicilerini ana dilimizin yortusunnan. Allah baaşlasın usluluk dünnedä, kaavi saalık, dayanmak sizin diil kolay işinizdä, saburluk, uslu üürenicileri hem dä ii başarıları. Ana dilim tatlı bal, ana dilim yaşamam, acım, sancım. Paalı gagauzlar, neredä dä olmayasınız, koruyunuz ana dilimizi. Utanmayın kendi ana dilinizdän. Taa sık lafediniz onda, zenginnediniz onu. Zerä bizim dedelerimiz bizi bunun için hiç prost etmeyeceklär. Te bölä laflarlan isteerim başarmaa büünkü bizim Gagauziya gün-gündän programasını. Saa olun, taa bir sıra söleyecäm, Nadejda Pantileyevna, ani buldunuz vakıt da geldiniz, katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun sizä dä. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gaydar küüyün Todur Anghel adına gimnaziyasının öndercisi hem gagauz dili üüredicisi Nadejda Pantileyevna Kaçancı. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.